Naik tongnai joto khapani takte pukhuk songna lamsogo ani YouTube channel o tini tami kangke tini norok ni bagui kaisa video kotal content tubi phaitongo obo kang tabuk lang hatio thanai lang hati bo taklai tring kanya nai tongo hani bagui ang norok no phunuknai a jaga bo garing rok naithok ka tangai tongkha ni khanai tongo hingke tabuk busuk jorotui naithok busuk jorotui paikha busuk jorotui agukha busuk jorotui tangjakha kang bo norok no phunuknai ke norok ang bai krungoi tongdi first to last skip khayawui nai tongdi ani video no ke norok nugui mannai tinini kotal video no asokno norok nai tongdi ko tiring ni garing tangjak naithoke tiring palanya hnai tai je tiring naina hnai tongnai rok norok nai phaimano lang hatio yang tabu ko panel tangai tongo superstar musanai rok ni bagui ei norok tiring nai phaimanai lang hatio je jara naina hnai tongnai rok je jara tiring palainai je tiring na hamjaknai norok nai phaimanai lang hati bazar ke lang hati bazar norok nok thunugui tongo ke lang hati belai kheno jaga place kaham agi football ok choli ke belai kheno tei borok naina rok bango ke norok nai phaidi belai kheno naithoke chini tiring ni garing tangjak norok nai phaidi asukno jotona na